valima peaksid minema, et panustada oma kodukoha arengusse ja selle tulevikku ning valida saavad kõik noored alates 16. eluaastast. Valida saad valimispunktis. Valimispunktid asuvad sinu kodukoha lähedal, kas koolis, raamatukogus, vallamajas. Et kõik oleneb sinu vallast. Valima minnes tuleb kindlasti kõigepealt läbi uurida kandidaadid, et kelle poolt hääletada. Et kindlasti hääletada siis selle kandidaadi poolt, kellega sinu väärtused ühtivad. Et kui sa tahad, et sinu koduvald oleks tulevikus täpselt selline nagu sina tahad, siis valimistel tuleb valida ka selline kandidaat. Kui sul on küsimusi, siis infot leiad veebilehelt valimised.ee. Kindlasti pead olema ise aktiivne ja infot ise otsima. Valima minnes teed oma hääle kuuldavaks.